Salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. C'est un plaisir de vous voir et de vous rencontrer encore. Tout d'abord, je tiens à vous remercier pour vos soutiens à notre chaîne Biolab Facile et pour vos charmantes messages. كما العادة ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد. Aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons parler sur les groupes sanguins et la transfusion sanguine. Dans ce vidéo, on commence par un petit rappel sur YouTube responsable de faire ce test de groupe sanguin. Ensuite, la définition générale de groupe sanguin. Puis, on va détailler le système ABO, le système Rhesus et la transfusion sanguine. Et finir par une vidéo pratique, c'est-à-dire comment se fait ce test dans les labos. Donc, en général, dans ce vidéo-là, on va comprendre trois choses importantes. Le système ABO, le système Rhesus et la transfusion sanguine. Donc, كما سبقنا وشرحنا لكم في الفيديو السابق غادي ناخدو كل تيوب وغادي نديتايو مزيان لي زاناليز اللي تيدارو فيه. Comme vous savez, l'analyse de groupe sanguin effectuée dans le tube UDTIA. بمعنى أي حاجة عندها علاقة مع الدم، الكريات الحمراء، الكريات البيضاء، لي بلاكيت، تنستعملو لو تيوب à bouchon violet. Donc كما شفنا les analyses réalisées في هاد le tube NFS, numération de formule sanguine, frottis sanguin, l'hémoglobine glyquée, غاي اللي تيهمنا حنايا هو لو groupage de sang ولا لو groupe sanguin اللي غادي نديطايو مزيان في هاد الفيديو. Maintenant, la définition de groupe sanguin est une classification reposant sur la présence ou l'absence d'antigènes à la surface de globules rouges. D'abord, les cellules كاملين تيديروا la présentation ديال شي حاجة في la surface ديالهم. هاد الحاجة هادي تسمى des antigènes. وهاد les antigènes peuvent être des protéines, des glucides, des glycoprotéines ou des glycolipides. كما تتشوفوا معانا هنا في هاد الشيما هادو des glucides, des protéines et les lipides. Donc هذا هو la surface ديال les globules rouges. حنا تنعتمدو على l'absence ولا la présence ديال l'antigène باش نقدروا identifier la nature ولا le type ديال le groupe sanguin ديال شي personne X. وغير واحد الملاحظة اللي هي مهمة جدا، ربما الكثير منكم يقدر يطرح هذا السؤال، بأن la composition de sang est même pour tous les êtres humains. Bien sûr هذا الكلام صحيح، ولكن الاختلاف يوجد على مستوى هاد لونتيجين، نوع هاد لونتيجين اللي موجود على سطح الكريات الحمراء. وهنا هاد الشيء هذا يعتبر دي مارك ديدونتيتي انديفيدويال ديال كل بيرسون. من هنا تنعرفوا لو تيب ديال لو جروب سونغان ديال هاد لا بيرسون. بكل صراحة تلقاو بزاف ديال لي سيستيم اونتيجينيك، سيستيم كيرل، سيستيم ديفي، سيستيم كيد، هادو كي بيرميتر زعما دو كاركتيريزي لي سيلول دو سون. ولكن les plus importants pour la transfusion sont les systèmes ABO et le système Rhesus. هاد جوج هادا مهمين باش نقدروا نديروا la transfusion sanguine. دونك عقلوا مزيان على هاد جوج ديال لي سيستيم. بيان سور في هاد الشيما هادي غادي تبين لكم هاد لي ديفيرون تيب ديال لي سيستيم اللي عندنا، سيستيم ABO، سيستيم Rhesus، سيستيم كيل، كيد،
et d'effets. Parmi les parties importantes de notre vidéo, c'est le système APO. Donc, comme définition, le système APO permet de déterminer ou classer les différents groupes sanguins, et plus précisément 4 groupes A, B, AB et O. Donc, عندنا 4 أنواع ديال الكريات الحمراء ولا تتسموا دي زيماسي، غادي نشوفوهم في هاد لو شيما هادي. Donc, les massiers qui possèdent seulement l'antigène A, la surface, تتسمى de groupe A. Les massiers qui possèdent seulement l'antigène B, تتسمى de groupe B. D'autres qui possèdent les deux antigènes en même temps, appelés de groupe AB. Et le premier ne possède aucun des deux, des antigènes A et B, appelés de groupe O. إذا هناك مضادين مولد اللي هما A و B اللي هما تيكونوا لينا هاد 4 المجموعات اللي غادي نلخصوهم هنايا. دونك groupe A سي لونتيجين ولا تيتسمى اغليتينوجين، قلت لكم عقلوا على هاد لو تيرم هذا حيت هو اللي نبقاو نستعملوه. et seul présent sur les globules rouges de sujet ديال الباسيون ولا البيرسون. Le groupe B c'est l'antigène ou l'agglutinogène est seul présent sur les globules rouges. Groupe AB, les antigènes A et B à la fois présents sur les globules rouges. Et le groupe O, c'est aucun des antigènes A et B n'est présent sur les globules rouges. إلا تكلمنا على les antigènes ديال le système ABO خصنا نتكلموا أيضا على les anticorps ديال le système ABO. Alors ce sont des anticorps اللي تسمى agglutinine dirigés contre les antigènes تسمى أيضا l'agglutinogène qui est acquis dans les premiers jours de vie. تنكتسبوهم في une fois الجسم ديالنا تيتعرض واحد العدوى فيروسية، الجسم ديالنا تيدير لا فورماسيون ديال هاد لي زونتيكور وتلقى لي زونتيكور انتي A بمعنى كونتر A كونتر لي زونتيجين A ضد المضادات المولدة A ولا مضادات الأجسام انتي B. غادي نلخصوهم في هاد الشيما. دونك باش نفهمو أمور مزيان، حنا عندنا لي زونتيجين في لا سيرفاس ديال لي زيماسي ديالنا. بيان سور خص يكونوا عندنا دي زونتيكور اللي ما تيشبهوش لهاد لي زونتيجين. علاش؟ الا كانوا عندنا نفس لي زونتيكور ونفس لي زونتيجين هنا غادي يترابطوا وتوقع ايموليز ولا ديغراداسيون ديال هاد لا سيلول روج لهاد الجلوبول روج. تري بيان. كما تتشوفوا معايا هنايا هاد هي لي ماسي ديالنا في لا سيرفاس ديالها تلقاو دي زونتيجين سو فورم سيكليك، ولكن لي زونتيكور الشكل ديالهم بحال الشكل ديال واحد تريونغل ديال واحد مثلث. دونك بصفة عامة les individus de groupe A produisent des anticorps anti-B. Les individus de groupe B produisent des anticorps anti-A. كما تشوفوا هنا triangle ولكن les anticorps se forment d'un demi-cyclique. Les individus de groupe O produisent à la fois des anticorps anti-A et des anticorps anti-B. Et enfin, le groupe AB, les personnes de le groupe AB ne possèdent pas des anticorps.
دونك هادو الناس ديال جروب ا بي ما تيكونش عندهم لي زونتيكور، حيت علاش الا كان عندهم لي زونتيكور تو سامبلومون غادي يترابطوا لينا مع هاد لي زونتيجين اللي كاينين في لا سيرفاس، دونك غتوقع ديغراداسيون ديال هاد لا سيلول. دونك بخلاصه lorsque les globules rouges n'expriment pas les antigènes A ou B بحال هاد الشكل هنا، les anticorps contre ces antigènes produits par l'individu. دونك اللي ما عندوش لي زونتيجين غادي نلقاو عنده لي زونتيكور، واللي عنده لي زونتيجين ما غاديش نلقاو عنده لي زونتيكور. Alors, nous allons résumer tout ce que nous avons dit fait le schéma هادي ديال le système APO. Donc, le système APO comporte 4 groupes. Groupe A, groupe B, groupe AB et enfin le groupe O. D'abord, quels sont les antigènes présents fait les groupes. Pour le groupe A, bien sûr, l'antigène A. Pour le groupe B, la surface de l'enzymation, l'antigène B. Pour le système APO, le groupe AB, l'antigène AB. Et enfin, pour le groupe O, antigène. Donc, la surface de l'enzymation chez le groupe O ne comporte aucun antigène. Quels sont maintenant les antigènes absents? Pour le groupe A, bien sûr, l'antigène absent ou B. Pour le groupe B, l'antigène absent A. Pour le groupe AB, déjà, maintenant, la présence des deux antigènes, les A ou B. Donc, l'absence ديالهم يعني زعما absence ديال les antigènes. زعما عنده la présence ديال جوج ديال les antigènes ما غاديش يحتاج شي انتيجين واحد اخر سي ولا دي، دونك ما كاينش، ديجا عندنا غير جوج. Et pour le groupe O, l'antigène A et B هما اللي absents. علاش؟ لان ديجا في لو جروب O ما عنده حتى شي انتيجين في لا سيرفاس ديال لي زيماسي. Maintenant les anticorps. Alors pour le groupe A, les anticorps غادي نلقاو هما anti B. Et maintenant les anticorps contre A. ماشي ديال A باش ما توقعش لينا ليموليز. بالنسبة للجروب B غادي نلقاو l'anti A. وبالنسبة للجروب AB on trouve aucun anticorps. علاش؟ عندنا لي زونتيجين بجوج، عندنا A و B في لا سيرفاس ديال لي زيماسي، دونك بيان سور مغاديش نلقاو لي زونتيكور ضد هاد لي زونتيجين باش ما توقعش لينا ديغراداسيون ديال les globules rouges. Et enfin, pour le groupe O, on trouve l'anticorps A et B, et tout simplement ما عندناش les antigènes, donc غادي يكون عندنا les anticorps. Alors la deuxième partie importante, c'est le système RHT, Rhésus antigène T au système Rhésus. Alors le système Rhésus, c'est le système complémentaire du système APO. بمعنى ميمكنش لينا نتكلمو غير على سيستيم ا بي او الا ما تكلمناش اوسي على سيستيم ريزوس، لان تيعاوننا مزيان باش نفهمو لوبيراسيون ديال لا ترانسفيزيون او نقل الدم اللي غادي نتكلمو عليها ابخي. دونك le système Rhésus détermine la présence ou l'absence d'antigène D sur la surface des globules rouges, puisque le système APO تنشوفو la présence des antigènes A ou B ou les deux. حتى le système Rhésus نشوفو la présence ديال واحد l'antigène D كما تتشوفو معنا. Alors par exemple si l'individu عنده هاد l'antigène D في la surface ديال le globule rouge ديالو يدير Rhésus positif. Par exemple إلا كان عندنا واحد la personne
عنده groupe A ولقينا عنده في les hématies ديالو في la surface la présence des antigènes D, donc A positif, donc résus positif. C'est le contraire, l'individu est dit résus négatif. Donc il ما كانش عنده l'antigène D, donc le résus est négatif, donc A négatif. En conclusion, lorsque les globules rouges n'expriment pas des antigènes D, donc إلا كانوا الكريات الحمراء ما تيبينوش في la surface ديالهم les antigènes D, les anticorps contre ces antigènes peuvent être produits. Donc c'est la même chose بالنسبة للسيستم ABO. إلا ما كانوش عندنا des antigènes غادي يكونوا عندنا des anticorps. Et l'inverse, إلا كان عندنا des antigènes, des anticorps ما غاديش يكونوا. Alors باش نديرو ريزومي للسيستم ريزوس. Alors système Rhesus, تلقاو soit Rhesus positif, c'est-à-dire la présence de l'antigène T, ou Rhesus négatif, c'est-à-dire l'absence des antigènes T sur la surface des globules rouges. Donc, quels sont les antigènes présents? Bien sûr, le Rhesus positif, la présence de l'antigène T. C'est l'absence de l'antigène T, donc le Rhesus est négatif. Quels sont les anticorps présents? بالنسبة للانتيجين T, bien sûr, ما غاديش نلقاو des anticorps, donc aucun anticorps présent. وبالنسبة للرhésus négatif, la présence de l'anticorps D. Alors la troisième partie importante, c'est la transfusion sanguine. Alors la vie de la majorité des patients nécessite une transfusion de sang. Et la seule source de cette substance vitale reste le don de sang. داكشي علاش جات هاد l'opération سميتها la transfusion sanguine أو نقل الدم. هي واحد l'opération qui permet de transférer du sang ou de l'un de ses composants, بمعنى les plaquettes, les globules blancs, les globules rouges, d'une personne en bonne santé, تيتسمى le donneur, à une autre personne malade qui s'appelle le receveur. Bien sûr, pour la transfusion sanguine, pour faire la transfusion sanguine, il faut respecter la compatibilité entre le sang de donneur et celui de receveur. Donc, règle de base, ne jamais transfuser les globules rouges portant l'agglutinogène ou les antigènes correspond à l'agglutinine de receveur. نعطيو exemple. Par exemple, Rachid du groupe A هو le donneur. غادي يدير la transfusion sanguine لعادل du groupe B اللي هو le receveur. عادل les hématies ديالو عندهم في la surface des antigènes B. ورشيد غادي يعطيه les globules rouges avec l'agglutinine, les anticorps anti-B. هاد les anticorps anti-B غادي يتلاقاو مع les antigènes ديال عادل اللي هما de nature B غتوقع لينا l'agglutination. دونك هادشي كامل غيدي لا مور ديال عادل ولا ليموليز ديال les globules rouges. Alors, les règles à respecter lors d'une transfusion sanguine. Les personnes de groupe O, également appelées le donneur universel, peuvent donner leur globule rouge à n'importe quel receveur. Pourquoi? Aucun agglutinogène ou les antigènes à la surface des hématies.
À l'inverse, les personnes de groupe AB sont les receveurs universels. Elles peuvent recevoir des globules rouges de tous les groupes sanguins. Pourquoi? Aucune agglutinine ou là des anticorps circulant dans le plasma. Donc, O peut donc donner à toutes les autres groupes et appeler le donneur universel. AB peut donc recevoir du sang des trois autres groupes du système ABO et appeler le receveur universel. La même chose pour le système Rhesus. بالنسبة للأشخاص اللي عندهم الريزوس نيجاتيف دونك l'absence d'antigène T يمكن ليهم يعطيو à la fois le receveur اللي عنده les hémacées sans antigène T يمكن ليهم aussi يعطيو les hémacées للناس اللي عندهم l'antigène T. Par contre le donneur اللي عنده les hémacées avec l'antigène T عنده الحق seulement يعطي les receveurs اللي عندهم les hémacées avec l'antigène T. دابا باش نلخصو هادشي كامل اللي تكلمنا عليه لو سيستيم ا بي او و لو سيستيم ريزوس باش نديرو لا ترانسفيزيون سانغين خصنا نعتمدو على هاد الطابلو هذا. دونك هاد الطابلو هذا تيبين لنا 4 ديال لي جروب او ا بي و ا بي، و هادو اللي درت عليهم باللون الاصفر اون جون او موان و ا بي بلس. او موان فاش نقولو لو دونور يونيفرسيل نورمالمون باش نعطيو المعنى ديال الصحيح او موان هو لو دونور يونيفرسيل ماشي او بلس، ولكن حنا تنقولو او بصفة عامة. و ا بي لو receveur يونيفرسيل هو ا بي، ولكن معنى صحيح هو ا بي بلس ماشي ا بي موان. دونك او موان يمكن يعطي لكلشي مي ما عندوش الحق ياخد من عند كلشي من غير او موان. علاش؟ لان لي زيماسي ديال او موان ما عندهمش لي زونتيجين ولا اللي تيتسموا لي زاغليتينوجين، وما عندهمش لونتيجين دي ديال الريسوس، عندهم غير لي زونتيكور ولا لاغليتينين في البلازما. دونك او يمكن يعطي لكلشي وغادي ياخد جوست من عند او موان. او بلس يمكن يعطي ا بلس او بلس بي بلس ا بي. الا بغينا نهضروا غير على او ما نهضروش على الريزوس او يمكن يعطي الأ. علاش؟ لأن او اصلا ما عندوش لي زونتيجين، دونك تعطي الأ بلس ما يبقى ليه والو. تعطي الاو لا ميم شوز نفس الجروب، تعطي البي لا ميم شوز حيت هذا عنده غير لي زونتيكور ما عندوش لي زونتيجين اللي غيديروا لنا مشكل. بالنسبه للريزوس بلس لان كاملين عندهم انتيجين تي، ولكن هذا او بلس هذا عنده الحق ياخد جوست من او بلس ولا او موان. لا ميم شوز بالنسبه ل ا لي ماسي ديالو عنده جوست لونتيجين ا، دونك ولكن الريزوس ما عندوش لونتيجين تي، عنده غير ا، دونك يمكن يعطي الأ بلس و أ موان و أ بي بلس و أ بي موان. لا ميم شوز بالنسبة لي جروب اللي بقاو نفس الريغل تنحترموها. بالنسبة ل أ بي بلس اللي تتسمى لو receveur universel يمكن يعطي سولمون ل أ بي بلس، ولكن يمكن ليه ياخد من عند لي جروب كاملين. Alors maintenant, je vous laisse avec une vidéo pratique sur la façon de ce test est fait dans les laboratoires. وكنتمنى هاد الفيديو ديال les groupes sanguins et la transfusion sanguine يكون عجبكم.
وصلت الفكرة اللي بغينا نوصلو ليكم، وما تنساوش البارطاج وتفعلوا الجرس. وشكرا بزاف على لي كومونتير وعلى لي ميساج تيخليونا نخدموا على فيديوهات جايين. شكرا لكم بزاف.